Este cliente llegó con su Samsung Tab S9 con la pantalla destrozada. Era imposible disfrutar de ella. Muchos creen que una pantalla rota no tiene solución, pero en Mobilfix lo reparamos en minutos. Lo primero que hicimos fue comprobar la tablet que funcionase correctamente a nivel externo y internamente. Retiramos la pantalla con mucho cuidado ya que estaba muy rota. Quitamos el pegamento y los cristales que tenía la pantalla anterior, limpiamos un poco, retiramos los cristales que estaban internos. Aquí ya podemos apreciar de que estamos preparando la pantalla nueva. Instalamos la pantalla nueva, comprobamos que el táctil de la pantalla nueva funcionase correctamente. Una vez comprobado, procedemos a colocarle pegamento y así sellar la tablet. Dale tu oportunidad a tu dispositivo porque reparar es también cuidar lo que ya tienes.